que si llevas perro y lo huele, pues vas a tener un problema muy grande. El perro va a tener un problema muy grande. Nosotros también, porque a nosotros nos salen urticarias, burbujitas aquí en el brazo, en las manos, en los ojos, donde tú quieras. Pero mira, mira, mira. Súper guapo. Fijarse que los techos están buenos y de todo, ¿eh?